Okay, Freunde, zurück sin mer bei Chaser. Ja, sag einmal, was is denn da los? Scheiße, ich hab keine Waffen. Bin ich bescheuert? Ja, Alter, mir sagen, da muss ich die Flucht antreten. So, schnell weg, du. Alarm für das Personal. Ich glaub, die schießen scharf. Ich seh ihn. Ja, Burm, ohne Waffen wird's freiwillig zum Flüchtling. Alarm für das Personal. Wir kriegen ihn. Ich seh's. Feuer! Mist. Alarm für das Personal. Ladies, aus der Bahn. An Chaser pressiert's. Scheiße, bei 22. Alarm für das Personal. Ladies, aus der Bahn. Ja, so mit Blende, ha. Scheiße. Ich glaub, das sollt ich zwischenspeichern. Alarm für das Personal. Alarm für das Personal. Mach mit den da. Scheiße. In den Buckel geschossen. Alarm für das Personal. Trottel, dreh dich nicht um. Scheiße. Ich glaub, der beste Speicherpunkt war's nicht. Alarm für das Personal. Mist. Alarm für das Personal. Vielleicht sollt ich ein bissel warten, ha? Mann, is besser. Alarm für das Personal. Babys! Autobahn! Bin ja grad auf der Durchreise. Zwangsweise. Dies ist keine Übung. Wenn Sie eine gefährliche Person sehen, wenden Sie sich sofort. Sicherheit! Hilfe! Ich weiß nicht, hat das gestimmt? Scheiß drauf, einfach der Nase nach. Keine Übung. Wenn Sie eine gefährliche Person sehen, wenden Sie sich sofort an die Sicherheit. Ich wiederhole. Nicht entkommen lassen! Ich seh ihn! Scheiße. Ja, Burm, da sin mer jetzt. Und das mit 21 Lebenspunkten. Oh Gott. Ja, wie schaut's denn aus? Hat er Medikit für mich? Ja, die Chancen stehen schlecht. Aber zumindest hab ich eine Knarre, gell? Immerhin. Halbautomatik oder Burst. Was is denn besser? Er ist da. Scheiße, da hab ich grad noch 10 Lebenspunkte. Meine Chancen schwinden. Schön langsam. Ja, so, ja. Der wollt ja gar nicht umfallen. Wart einmal, meine Bullet Time. Wo war denn die? Ja, da war's. Vorsicht, ich komme. Scheiße, ja, war. Ja, da schon her. Hey, Medikit. Ja, da hab ich zumindest 35. Ja, Burm, habt ihr noch mehr? Wart einmal, wo möcht ich denn hin? Suche den Ausgang. Ja, den such ich dauernd. Da is nix. Nein. Halt! Ja, wo is er? Der Herr Krawallbruder. Oh, schau, die so. Ein Lebenspunkt noch. Und jetzt hab ich, was hab ich gekriegt? Ein MG. Ja, toll. Der Lümmel. Was hat er davon? Hat er rennt schon, oder? Mit die Hufe. Ich sehe ihn. Wer sieht mich? Scheiße, da oben. Aber mit vier Lebenspunkten, ha? Die scheint relativ schlecht. Wart einmal. Ich glaub, das geht ein bissel schneller. Geht das? Hallihallo. Ich sehe ihn. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Halte ihn um jeden Preis auf. Da, noch einer. Links. Pass auf, Munition, aber es mangelt an Medikits. Was machst du hier? Oh Gott. Hey. Der Schatten der Vergangenheit. Ja, gut. Hier, du, ha? Der Traumtänzer. Eine Gruppe zur Rechten. Da is er hin. Schon, oder? Endgültig. Braucht Deckung! Er braucht Deckung. Ich glaub eher, dass er Schellen braucht. Feuer! Hier ist tot. Er hat einmal in die Eier geschossen. Ja, pass auf, da kommen drei Typen daher. Ja, ja, der war schneller. Er liegt schon. Aber einer kommt noch. Ja, pass auf. Jetzt sind wir bei 46. Erhöht natürlich meine Chancen, gell? Nicht entkommen lassen! Ja, Mann, wart noch. Bis gleich fällig. Wo ist der andere Blödmann? Folgen! Ja, Kumpel, geh mit Vierer. Pass auf, vorne ist da gesessen. Ja, hier da hinten, ha? So, mir ist einfach umgefallen. Nicht durchlassen! So, da hinten auch noch. Vorsicht, ich komme. Ums Eck geschlichen. Jetzt kannt ich ehrlich gesacht was da dran geh. Scheiße. Ja, derzeit spart e bissel, gell, mit dem Medikit. Da is eins. Und da daat's owwe geh. Jetzt is bloß die Frage, möcht er da owwe? Möcht er da durch? Wart einmal. Scheiß Bedarf, ey. Oh. Ja, gut einmal. Schau mal, wie da. Sind im Anmarsch. Ja, da muss ich sagen, der beste Weg war's net, gell? Aber da is die Heilung. Jawohl. Sin mer zumindest dran voll, gell? Aber ich glaub, ich muss da owwe, oder? Was war denn da? Also, da is nix. Okay, Leut, dann werd ich wohl da owwe springen. Mit vollster Freude. Ja, und? Gibt da noch was? Oder? Unten durch, ja? Und geht genauso. Aber dann häng ich fest, Scheiße. Scheiße, da weiter. Die blöde Kuh. Okay, Leut, festhalten. Jetzt sitzt er natürlich auf dem Präsentierteller, gell? Der is fix, stör nix. Is grad e bissel schlecht. Oh Gott, schau dir das an. Nicht verzweifeln, herunten bin ich schon. Allerdings ist meine Energie schon wieder Mangelware. Wie so oft. Oh, was haben wir da? In die Schädel. Okay, Freunde, seid bereit? Ich schon. Ach so, wo kann ich mich da? Pass auf, wie schaut denn aus? Da schaut die so. Drei Medikits. Da is nix. Er sucht ja immer noch den Ausgang.